Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous cette semaine sur Kanal Austral, hein. En tout cas, zot i koné ousa nou lé aujourd'hui. Et donc, émission de cuisine comme d'habitude, avec aujourd'hui quelqu'un qui va faire la cuisine pour nous. Son nom, Mister L. Mister L comme l'enclume. Il est chanteur aussi. Ben, il va chanter un petit peu pour nous aujourd'hui. Et René Paul, mi kroi, ki apèl, hein. René Paul L'Enclume, oui. Il sera avec nous tout à l'heure. Il va faire nous un petit sauté de camarons, un petit sauté de poulet, un chop suey de poulet, un truc comme ça. Et puis après, comme peut-être que ce sera pas suffisant, Toto la di amoin konmsa, li sa fé, je crois, un petit rougail la viande, mi koné pa koman li sa fé sa. En tout cas, moin, ma parti shé Alagama tout à l'heure. Moin la pri un petit peu de viande, des basses-côtes, du filet, faux filet, enfin tout ça. É ma oir kosa Toto i fé aswar avèk nou. Encore une belle émission de cuisine ce soir avec des artistes qui seront là, avec des invités aussi, hein, des invités qui sont de passage à La Réunion et donc qui regardent Kanal Austral là-bas en France métropolitaine tout le temps, et donc ils se sont dit que si on appelle, est-ce qu'on pourrait revenir ici, venir un petit coup chez Kanal Austral ? On a dit oui, bien, et donc ils seront là avec nous tout à l'heure. Alors on les attend et puis on attend tout le monde. Nous, on se retrouve un instant dans Bassin Labou parce qu'on a du pain sur la planche aujourd'hui. Allez, à tout de suite, hein. Alors, Toto, ben, ou lé, ou vien de por ? Koman sa va ? Sa va, dousman. Hein, dousman, dousman, hein ? Konm mardi. Ben ouais, nou na dé jan ki vien kuiziné, mé ou komans in ti pé avan, hein, parske nou na labitid fé touzour in afèr, a koté. Si ou pa pasé, ouais, ouais, i konplèt. Ben voilà, hein ? É zordi, sa fé... Sa fé in por, mé pétèt avèk tomat, pétèt, Mé déza, ou koné pa tro koman sa fé ali la, tout de suit la. Va oir talèr, hein. É le por la, lé zoli, kèl kalité por sa ? Ah oui. Sa sé in por lé déza préparé, sé touzour. Ouais. Koman i apèl sa ? Sa sé koi, dé kot alonzé, non ? Sé pa poitrine sa, non ? Sé dé poitrine mèm, mé solman, li lé déza préparé, si in moun i vé fé koman, li pé fé koman, li pé fé in roti. Ah ouais. Li pé fé in ti roti, li pé fé frit, dan le... Koman li vé, hein. Ouais. Ah, ou sa bat ali, apré ou sa fé in pé in sos tomat avèk, konm in rougay la viann, in rougay por. Oui, nou pé fé koman osi. Hein. Lé bon. Ok, alor. Zis pou aranz in ti pé la boush. Zis pou aranz in ti pé la boush, alor. Ouais. Lé bon. É sa, touzour, sé in produi sorti Alagama. Komèrs Alagama. Ben voilà. Touzour. Hein ? Hein ? Bien sûr. Bon, mi lès aou prépar ali. Apré, nou nora tout lé zépis pou préparé in ti linstan. Oui, apré, mi fé in ti koukou tout le moun i rogard anou. Voilà. Toultan, kan nou trouv demoun dan shomin, i di anou, bon, zot i ador Kanal Austral, zot i rogard Kanal Austral, zot i èm Kanal Austral. Ouais. É toultan, mi di azot, zot i vé vnir. Zot i vé prépar in ti kuizine ke zot i koné fé. Sé in plis. Ouais, hein. Zot i pé vnir avèk in ti ékip, troi, kat pèrsone, fé in ti kuizine trankil. Apré, zot va pas in moman isi. Zot va pétèt osi Kanal Austral, lé fé pou tout le moun. Ben oui, dakor, alor. Sé azot de voir. Lé bon, ok. Hein ? Nou na kèlkin ki vien kuiziné osi talèr, i apèl Mister L. Ah, ben, Mister, sé in gro mo. Mister L. Ah, oui. Hein ? Bon, li va fé son ti kamaron, di amoin, son ti viann blan de poulé é tout sa. É aou a koté, va rougay la viann, hein ? Dakor ? Ouais. A tout à l'heure, la, mi lès aou prépar tout lé zépis, apré mi vien talèr. Ah bon. Ben, lé la, ah oui, bien, oh. Sa va ? Alor, kosa ou la amenn zordi la, ben, zordi, nou na in shantèr, i apèl Mister L. Mister L ? Mister L. Ouais. É apré, lé, bon, li va shanté. É mi koné pa koman sa va se pasé, sé ou i désid. Ouais, ouais. Apré sa, li fé la kuizine osi. Hein, é la, li sa fé la kuizine pou nou, é an tan ke kuizinié, li lé Mésyé L'Enclume. Ouais. É Jean René. Jean René L'Enclume. Jean René L'Enclume. É li na in restoran Zaviron laba. Ouais. É René Paul, René Paul, René Paul. Oui, René Paul. René Paul L'Enclume. Ouais. Ah, osi la. Hein ? É la, li lé antrin, li vé pa, li déform son non, ah, ben oui, li vé pa, li, la, ben. Normal. Hein, ben. Ouais, mé voilà, la na ali, talèr, apré, ou na ankor dot moun ? Oui, ben ankor, mé na Martin, mé na dot pèrsone ki vien shanté osi se soir. Dakor, dakor. Hein ? Bon, la, li sa demann kosa sa fé kui aswar, alé, la, alé, la, alé, hein ? Parske Toto i komans atak in ti zafèr, li, la. Alé. Ben, hein, la, ben, alé. Ben, bon, ben, big up Kanal Austral. Lé bon. Konm dab, ou koné koman i lé, ou. Mi koné. Ah bon. Lé bon. Koman sa va, Mésyé L'Enclume ? Bonjour. Alor, koman mi di, Mister L oubien Mésyé L'Enclume ? Bon, Mister L. Mister L, sa sé out non d'artis, sa, Mister L. Mon non d'artis. Hein. Ah bon. É pou lé zintim, sé L'Enclume, tout kour. Ah bon ? Hein, dakor. Ou sa fé kui, ou sa kuizine anou koi zordi la ? Ouais, in kamaron. Ouais. Avèk zariko vèr. Mi voi, ou mélanz kamaron avèk zariko vèr. Ah oui, sa sé in ti sekré, la. Ah ouais, bin, dimansh, moin la fé inn avèk ti poi, moin. In kamaron avèk ti poi dedan, ti poi ron. Ti poi ron. Bin, mé pou sanz in ti pé la donn. Oui, la dernièr foi, nou la fé osi isi avèk kréson dedan osi. Ouais, ouais. Hein, bin, i pé sanz in ti pé. Hein, nou va voir in ti kou. La, ou la pran dé krevèt, lé pa dévéné, mé ou dévèn ali ou mèm, ou, hein. Ah oui. Hein, ou dévèn ali, parske kan ou pran krevèt lé pa dévéné, la, hein, fo touzour rodévéné osi, hein, parske sa, té fé avèk in mashine, é donk, lé pa tro bon, hein. Fo fé vérifié, kontrolé. Voilà. É donk, sa, sé kan mèm in ti sos, sa, hein. Voilà. Donk, in ti soté kamaron se soir, alor ? Ah, se soir, soté kamaron. Ouais, lé bon. É apré, bin, pou sak i yèm pa kamaron, bin, du poulé. Ouais. Akonpagné osi dan légim osi avèk osi. Parèy, hein, dan mèm stil, alor, soté. Dan mèm stil, on soté mèm. Lé bon. Hein, hein. Bin, sinp, sinp. Lé bon. Alor, Mister, èske ou la fine vi in moun koup tomat konm Malo ? Ah, Malo, sé déza in profésionèl, hein. Gard Malo. Koman sa va, Malo ? Sa va. Oui, bien. Bonjour, bonjour. Hein ? Sa va bien ? Oui. Hein, a shak foi mi voi aou, ou koup tomat. Bin, hein ? Sak i pas sou la min, i koup. Fé atansion, aswar, na kouto i koup bien aswar, hein ? Hein ? Ah, bin, sé bien. Toto i koné li, aswar, na kouto i koup bien, hein ? Parske gard nouvo kouto, ma parti rod in pé dé troi kouto. Ou la vi sa ? Bin oui. Sa i koup konm lam razoir. Ouais. Hein ? Ah, osi, la, i koup konm lam razoir, la. Ah oui, i koup bien. Si ou té pankor razé, mi té gingn raz avèk lo kouto, la. Ou té gingn raz avèk lo kouto. Ah, é bin, dizon, bin, kwak la po bonpé pou razé avèk ou, la, ou la 50 %. Ah, 50 %, ou anlèv. Pi rien, la. Lé bon, lé bon, lé bon. Bon, mé la, sa ou prépar tout bann kamaron, konmsa, épi apré, nou va koz in ti pé talèr dési, su lo restoran osi, parske nou na in restoran osi, hein. In restoran événementiel sur les Avirons. Sur les Avirons. Repas créole, indienne, chinoise. Oui. Voilà. Ah, bin, lé bon. Talèr nou va koz in pé dési, hein ? Ok. Mé bon, la, mé la, zot prépar tousa parske na bon osi. Ah, té la, atann survéyé, hein. Bin, ah bon. Gard, ah, ou gard zordi. Mi gard, ah, moin, mi fé mésyé gardé, hein. Ouais, mésyé gardé. Mé, in zour, fodra ke ou pas in kou a la kuizine. Ouais, na pa de problèm, sa. Bon, parske mi koné ou lé in gran kuizinié osi, ouais. Non, pa in gran kuizinié, mé sa i fé, mé sa i fé. Ou lé pa in gran, ou lé in bon. In gro kuizinié. Ma pran lo dovan avan Christian, avan Malo, moin, la. Avan Malo. Avan Malo, ah, bon. Lé bon, lé bon, lé bon. É la, Toto, sa fé in ti rougay la viann, la, la. Dakor. É la, li tann prépar gro piman, mèt dedan, ya. Dakor, Toto lé bon kuisto, li, tout domoun i koné. Bin ouais, kan son gro piman, la, la. Toto, ou la trouv in pé gro piman pou mèt dan nout rougay la viann, alor. Isi, moin, pa, oui, sé konmsi dan in zardin. Bin oui, dan in zardin, isi. Bin ouais. Bin ouais, in gro zardin dan fon la, dan bor la kour, devan anba. Ouais, dan zardin, la, dolo, la, zénéralman, zardin dan fon la kour, nou, zardin, dèk i ariv devan, i trouv lo zardin parske li lé dan bor la kour. Ah bon ? Devan lantré. Alor, lé parèy, sa fé la ti zistoir, di, in vizaz san moustas, sé in ki san kilot. Ah bon ? Michel ! Oui. Li signal, ok. Ah bon, la pou moustas, hein ? Ouais, oui, na poin, hein. Na poin, na poin, na poin. Na poin. Eh, Malo, na poin, ah oui, na poin. Ah, moin la razé, la, nou annuiyé, nou, la, Malo. La, nou annuiyé, nou, la. Eh, la, sé rosanm in pé parèy. Hein ? Ah, eh, sé bon, la. Vo myé san foi. Mi rosanm in vizaz san moustas, sé in ki san kilot. Ki kilot i rant dedan. Ah, bon, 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 bon. Richard, li, sa té ba, Richard lé oblizé ri. Hein, Richard ? Ouais, Richard, pétèt i konpran pa gran shoz, hein. Richard, atann, règ de fil. Ouais, atann, le fil de gitar pou se soir. Bin, hein, pou Richard, Malo. Teknisien, Richard lé bon teknisien, sa. Ah, bon. Eh, mon gars lé dévoué pou sa. Lé dévoué pou li, li èm Kanal Austral, la, li. Ah ben, en plus, c'est son travail aussi. Ah. Hein, quelque part. Ouais, hein, Richard ? Oui, voilà. Alors. Tu as entendu ? Hein ? Namana, Richard, Namana. Namana ? Oui, Namana. Hein ? Un ami ? Ben. Ah, Namana, un ami. Ah, d'accord. La, la, sé Madagascar, sé ou ki... Non, mé kèl ki va dir amoin namasté, non, namasté vé dir koman, namasté. Manaon, Manaon, Manaon. Manaon, sé bonjour, au revoir. Bonjour. Kèl ki va dir bonjour, Richard, moin ? Non, d'accord, le matin, ou di bonjour tout le monde, di pa Manaon, in zour, dé, troi, nou, konpatriot malgash. Si va ariv lokazion, ma di mèm, an malgash, an indien, tout di bonjour le matin, ou. Namasté, sé an indien, sa. Oui, namasté an indien. An kréol, bonjour, é an malgash, sé Manaon. Manaon. Oubien salam osi, hein. Salam, ouais, salam, salam. Ouais, ouais. É an shinoi. An shinoi. Ni hao. Ni hao. Ya. Ya, bon komi. Toi, Nakasan. Bon, alor, mésyé, mi fine di, ah bon, kan i fé, parske la, i paré kan Pak i ariv la, i fé kui dinn, la. Ah. Hein ? Ou koné, ouais ? Li lé pa fé sa pou li, sa, li na tout son mèt, li koup amoin. Ou gingn fé dinn ou, non ? A shak foi li fé sa, mi ri. Ah. Hein, mi koné pa poukoi, a shak foi li fé sa, mi ri. Ah. Hein, Malo ? Ah, ou ri pa, ou ? Oui. Ah, moin, mi oblizé. Mèm si mi gingn pa, ma pa anvi, mi gingn, mi oblizé. Hein ? Tomat dan mèm alo, i ri. Ah la la. Bon, mé mèrsi azot avèk zot bann produi, zot travay, hein. É lé in ti pé lon, mé ou koné, pou bien manzé, i fo du tan, hein. Fé kamoun, tout sa la, hein. Voilà. Ah. Hein ? Bin, lé bon, alor, OK. Bon, mi lès azot, apré mi rovien talèr. Dakor. Donk la, ou la fé rovnir ali avèk koi la ? De sèl, poiv ? Ah, ouais, de sèl solman. De sèl solman, la, alor. Mé bon. É apré, sa razout tout bann zépis in instan. Ouais. Ou fé in rougay, sa ? Ouais. In rougay, i vé dir, i mèt pa safran ? Oui, mé... Ah, ou mèt, ou. Lé bon. Donk, in ti kari, hein. Ouais. Kari, épi apré, mé mèt, parske konm mi la di ankor in foi, i pé èt rougay mori, rougay sosis, rougay boukané, rougay la viann, tout rougay ke ou fé. Ouais, ouais. Sèrtin pèrsone i mèt pa. Ah ouais ? Moin, défoi, i ariv amoin ke mi mèt pa parske i fé plézir lo moun. Ouais, ouais. Mé moin, mon ka, ma abitié, mi mèt. Ah, bin voilà. Donk, konm mi fé, si mi èm, mi mèt. Mé safran, sé in médikaman de tout manièr. Bin oui. Mé li zèn pa, hein. Apré, mi vé dir, oh, néna moun, li vé pa, li aprann pa mèt safran, li mèt pa. Voilà. Li na lo droi, li na tout lo droi. É la kuizine, shakinn i fé son manièr. Bin voilà. É lo safran, moin, mi mèt. Voilà. Dan in instan, nou va gingn safran Honda la. Li va ni zone in ti kou. Voilà. Mé sa, ouais, in ti kou, Mister L, hein, ou oi, ou asézone in ti pé. Bin la, ou sa, ah, sa, sé lo poulé, sa, hein. Ah oui. Koman sa fé ? La, mi oi, ou la pran lo poulé, la shèr de poulé, sa, hein. Ah. Sé du blan oubien la shèr ? Sa, sé la shèr de poulé. La shèr de poulé isi, de la kuis oubien koman ? Bin, la shèr de poulé, on va dir, o nivo de la kuis, lo blan de poulé, in ti pé mélanzé tout, dézosé, hein. Dézosé. Dézosé. É la, ou la mélanz dedan avèk in ti pé zoignon, in ti pé lay. In ti pé zoignon, in ti pé lay, du poiv, du sèl. Du sèl. In ti pé zinzanm osi ? In ti pé zinzanm osi. In ti pé zinzanm, hein. Donk la baz, alor, hein ? Sa, sé la baz. La baz. É la, ou mélanz tout sa ansanm konmsa. É la, sa fé in tartar. Ouais. Non, mi plézant. Ah. Donk apré, i mèt si lo fé, i sézi bonkou. Ouais. San luil, hein. San luil, alor, hein. Ah oui, o dépar, sé san luil o dépar. Sé apré, kan i larg tout son lo. Ouais. Sé la, apré, i mèt in ti pé luil, konmsa, lé pa tro grav, hein. Ah, dakor, alor. É apré, a la fin, i azout légim, é apré, i azout lé ti zingrédian pou gingn lo gou apré, si la fin, apré. Ah, dakor. Donk apré, ladan, pa tomat ladan, hein. Ah non. La pa safran ladan, hein. Non, non. Lé bon, dakor. Donk, nou pé pa apèl ali in soté parske li la pa été soté, mé li té kui o dépar. Ouais. Donk, in dob, alor, prèsk, a la limit, hein. Ah oui. Hein ? Dob de poulé. Dob de poulé o légim, zariko. Dob de poulé o légim. O zariko. O zariko. Mé bon, OK. Ma pankor vi lo zariko, ma oir ali talèr. Lo zariko vèr, i ariv apré. Lé bon, i ariv apré, hein. Bin, lé bon, bin voilà, la. Bin, lé bon. Voilà. Atann, nou oi. É lo krevèt, la, lé bon, parèy, oubien sinon ? Lo krevèt, sa fé griyé avan, parèy. Griyé oubien... La, i mèt si lo fé, san luil. San luil. Rouzi in ti pé. I fé rouzi, i fé griyé pou tir tout son lo. Oui. Kan na pi dolo, i mèt in ti pé luil apré. Trè, trè pé luil, é apré sa, dousman, dousman, ziska tann ke la finision. É apré, asézone ali, tout sa. Hein ? Mé bon, voilà. Ah, donk, nou va alé isi parske isi, na lo shat, é apré, na in pé lo moush osi, parske nou lé dan la natir isi, hein. Ah, bah oui. I fo pa oublié, hein. Voilà, hein. Bin, lé bon, alor, OK. Hein ? Bin, Toto, li, par isi, son rougay la viann, lé zoignon, la fine pré isi. Hein, in ti vèr dolo, té la, mi koné pa kosa i fé, pou déglasé in pé, oubien pou boir, mi koné pa. Hein ? É la, lo viann i kui. La, sa griy ali ou la ? Ah, i fo griyé, i fo tir tout son lo la, ziska tann na pi dolo ditou, ziska tann poin dolo san la koulèr. Ah, lé bon, alor. Fo gingn lo gou apré. Fo gingn lo gou. Ah oui. É apré, sé sèt odèr frizidèr, lo gou la, la, sé li pa bon. Mé la, ah, moin, mi koné koman mi fé, moin, koman mi fine tir son lo, mi fine machin la, kosa mi fé ali la, mi soul ali. Mé moin, moin fine soul ali avèk vinèg, moin, la. Ah, fine soul avèk vinèg, alor. Ah oui, vinèg. La, ou mèt in ti pé vinèg solman dedan, alor. In ti pé vinèg. Pa de sèl, la ? Ah, pa rien dedan pou linstan. Ke vinèg in ti pé, hein ? Non, lo vinèg fini, la, sé pou lavé avèk lo vinèg. Ah, ou la lav avèk vinèg. Bin la, mi sa lès griyé in ti pé, sanz in pé de koulèr, é apré, mi komans a fé sa sérié apré. Lé bon, alor. OK. Malo, ou pil koi, ou la ? Atann, piman, ou atann, di Jean-Claude, sa, di, oh, si ali, li fé la, li soul lo krevèt. Bin oui, moin, mé non, mi fé konm parèy, moin, mi mèt pa d'luil, rien, mi lès ali rouzi in ti pé, konm griyé, konm Mister L la di anou. Oui, oui. É apré, la, kan fini la, mi trap in ti rom, mi larg dési. É apré, la, mi mèt de luil apré. Fé boir ali lo rom. Fé boir ali lo rom apré. Hein ? Hein ? Tout laba, i avans, i avans, i avans. Hein ? Alor, sa razout lé zoignon. Voilà, zoignon. La, lé bien roz, la, hein, out viann, la, hein. Voilà. É la, Toto, li mélanz pa lé zoignon dedan, li lès dési konmsa. Sé apré, kan li sera fine razout tout son zoignon, son lay, son zinzanm, son piman. La, rienk piman, la, alor. Ou fé in rougay, donk la poin lay dedan. Ah oui, sé in rougay, eskiz-amoin, sé in rougay, donk la poin lay, la poin zinzanm osi, hein. Le pli sinp apara. Eh ben voilà, sa, in kuizine pa konpliké la zordi, hein. Lay, non, zoignon, piman é safran. Sé tou, mèt pa ot shoz dedan. Non. Sèl, poiv, non ? Sèl, oui. De sèl, in ti pé kan mèm. Ouais. De sèl. Poiv non pli. Eh ben. Ben, donk, kan lay lé shèr, oubien kan zinzanm la poin, lé pa grav, fo ki manzé. La, i mèt dan kari. Tomat, par kont, ou razout la apré, hein. Ouais. Tomat a linstan, hein. La tomat tout de suite. É le bann trik vèr, la, piman, gro piman, sé apré, a la fin, la. Ouais. A la fin. Voilà, la, donk, ou té... La, mi komans ti pé safran pou komans a koulèr dousman, dousman. Ah bon ? Ah, i fo bien griyé avan. La, dèk ou fine griyé, la, i fo rien dedan, la, pa de sèl ankor dedan, hein ? Alé, komans avèk safran pou linstan, pou la koulèr, pou linstan. Ah ouais. Ah bon. La, ankor dan, on va dir, ankor 1 minit, apré ou fé lo, la. É la, nou komans lé zépis apré. Dousman, luil. Ouais, ouais. Hein ? La, i fo lès tan, in ti brouyon ankor. Mé la, sé pa in kari, la, hein, sé in soté, hein ? Ah oui. Ben, in soté èk safran. La, pou linstan, avèk safran, pou linstan. Ou té koné in soté èk safran ? Non, non, non. Hein ? Non, non. Mé Toto, té koné pa li, in soté èk safran ? Tou lé zour, nou aprann. Toto, té koné pa ankor. Hein ? Non. Mé konm la di, tou lé zour, nou aprann. Ah oui. Tou lé zour, nou aprann. Hein ? Mé pou la koulèr. Sa, sé zis pou la koulèr, alor, hein ? Ouais, ou dir ke sa mèt in koloran dedan. Ah, ben oui. Hein ? Mé de tout fason, le safran, la, li lé koloran é li donn le gou tout avèk, hein ? Voilà. Li fé lé dé, li. La, ou komans avèk de luil dedan, hein ? Ah oui. É la, lé shoz i komans sérié. Komans sérié, la ? Ah oui. Ah non. La, poin de sèl, la, poin de sèl, rien. La, na rienk safran, de luil, hein, sé sa, hein ? Safran, luil, pou linstan. Pou linstan. La, lé griyé, la. Lé griyé, alor, hein ? Ouais. La, li griy bien, parske de luil la, sa va vit, hein ? Parske ou la vi le fé la osi, desou, koman i lé, hein ? Ah, i bouz pi, la. Ah, i bouz pi, hein ? Lès griyé, lès griyé ankor. Ah bon ? La di lès griyé, lès griyé. Bon, li la, li komans santi la. Ou san li la, alor ? Atann, la poin sèl ankor, la. Ou pé pa emmené touzour pou la suit. Non, i san bien. Lidé ke sa manz sa, le boi sa karaté, sa fé pèt koulé la. Hein. Mi mèt le marmit dovan, mi vien. Hein ? Mi vien, mi vien, mi vien, moin. Sa i lé, i manz pa bonpé. Koman mi manz ti pé ki zot tout ? Ah, mé ou, mi vien, nou koné aou dopi lontan, ou manz pa bonpé. Non. Ou manz pa bonpé, ou. Ah, mé non, non, non. Ou koné akoz ? Hein. Parske mon vant lé ankor plin dedan. La, nou atak, la, nou atak tout de suit, la, alor, hein, avèk lé zoignon. Du sèl, lay, la, sé in ti mélanz pou la fèt, nou va fé in aksé la-desi, oui, voilà. Donk, zoignon, lay, de sèl, zinzanm, in ti bout osi, koté moin. Oui, in ti bout. In ti pé de poiv osi, non ? In ti pé de poiv, hein. Voilà. Tout lé dé zépis. Voilà. Mé a se stad-la, ou mèt in pé de tomat, sé in kari, hein. I mank pa gran shoz, hein. Si mi mèt tomat pa bon, tout hariko i vien. Ah, ouais, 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 ouais. Donk, le hariko, sa ranplas ali, la. Ouais. Ah, donk sé in soté, alor, hein. Si mi mèt tomat, vien kari, mé mi vé pa in kari, moin. Ah, bon. Atann, lès lé zoignon bien rouzi dedan. Ouais. É la, in ti pé dolo pou déglas ali in ti pé. Hein, dolo, dolo. Parske tout la krout va vni o fon, la. Ah, mé voilà koman i fé la. Sa i vien la sos apré. Sa i vien la sos, kan ou mèt in ti pé dolo, la, hein. Ah, lé bon. Mi lès ankor lé zoignon bien. Ma pa vi aou mèt de sèl. De sèl lavé dan le mélanz la. Mé le sèl, tout lé kalkilé, sa. Ah, tout lé kalkilé. Le sèl lé dedan mèm. Lé bon, dakor. Lé bon. Ah, i avans, la, rougay, la. Ah, tomat i komans fonn, la, non ? Ouais. Ouais. Bien. Sé zoli, son afèr. Ouais, mé ou manz pa sa, ou ? Pa grav. Mé, mèm ke mi manz pa la, mi aprési le, koman la manièr li fé. Le, koman la tèkstir. Voilà. É voilà, bin, kuizinié la, mèm si mi manz pa rien la, mi trouv lé bon, mèm moin. Ouais, ouais. Mèm ke mi gingn pa dansé, mé konmsi mi dans. Ah, dakor. Tout zafèr i komans avèk moin. Ouais, ouais, ouais. Ou lé in pé moun konm la pa anvi de gaspiy son afèr pou manzé. Ou koné lontan la, in, konm lavé rienk in morso boukané té pandi la, in. Mé in pé d'moun té manz in morso de pin, apré sa respir lo boukané. Ral lodèr, bin. Ral lodèr solman, mé omoin toultan lavé lo boukané. Ah bon, lé méyèr, lé méyèr. Bin, ah, ou mèm si ou manz pa, ou ral in pé lodèr la, non ? Mèm si mi manz pa, mi trouv lé bon. Ah, i ral lodèr. Tout zafèr ke mi èm pa oubien afèr, mi trouv touzour bon. Ah, bin, lé bon alor, ok. Parske lo moun i fé sa la. In. Ouais, lo moun i fé kui son manzé, li fé tout sort son afèr, li fé la. Bin, li fé sa avèk kèr, li. Mé parske amoin, mi èm pa, ki mi sa di mi èm pa, mé mi èm tout. Gard la, moin, mi koné aou, mi èm aou. Lé bon, ok, mi sa oir in ti kou banna, mésyé, mi oir in ti kou banna. I ariv, in, é ou va mèt lo tin osi dedan, alor, in ? Ou va mèt in ti pé lo tin dedan, la. Ouais. Moin, lo, sé in soté, sa, ou in kari ? Bon. Pa in kari, in ? Ou gingn fors in ti pé, siouplé. La, nou sa glasé in ti kou, la. La, sa déglasé, alor, in ? In ti pé. La, tro for, la, non ? Non, forsé, mèm forsé. Ah, forsé, forsé, alor. I bril pa, in ? Lé sir, in ? Ah, pou anlèv tout lo... Ah, pou dékrouté. Dékrouté, fé la sos, la. Ah, pou dékrouté. Voilà. La, la, voilà. Dékrouté. La, ou bès in ti pé. Bon, nou na Patrick arivé avèk dori laba. Patrick. Ou bès in ti pé lo fé, siouplé. Bès in ti pé. Malo, bès in ti pé lo fé pou li avan i bril, s'il te plaît. La, ou la vi, li la fine déglasé, in. La, li lé déglasé. Ah ouais. É la, mi sa pran zariko. Ouais, lé zariko, sa razout lé zariko, in. É bon, la, nou pran zariko, nou pran in ti kou. Lé bon ? Nou pran zariko. Bin, lé bon. Pardon, pardon. Voilà. In ? É la, sa razout lé zariko vèr dedan. Ouais. É voilà, donk, sa fé in krevèt o zariko vèr, in. Voilà. Bin, ou mèt tout, non ? Non, mé nou na ankor laba, ah, nou na ankor lo poulé osi, in ? Ah, dakor. Ah, koman moin la oubli di. Ah, bon. Ah, bon. Voilà. La, i fo mélanzé tout suit, la, la. In ti pé sos d'uit dedan. Voilà. Lé pa vilin, Malo, in ? Regard koman la koulèr lé zoli, in ? Bon, dan 2 minit, la, tout komans, dan 2 minit, lé fini, in ? Lo narine i komans respiré touzour. Mé bon, parske zariko vèr, la, lé ti zariko vèr, sa i kui vit, sa, in ? I fo i krom ankor kan li kui. I fo i krom ankor. I fo touzour mèt lo zariko dedan kan li lé ankor kaziman konzélé. Fo pa zariko lé fini an mou. Bin, sa i mèt pa dan dolo, dékonzèl pa tro, sa. Non, non. Li dékonzèl dan marmit, sa. Bin. Bin. Ou la romarké, la poin dolo dedan, in. Okin dolo dedan, in. Dolo, mintnan, sé, lo zariko, sa fé son dolo dousman. Lo zariko, sa fé son dolo parske li lété in ti pé konzélé, in, sa, sé in, la poin sos dedan, in. Ouais. Dakor. Mé bon, Patrick, vien oir sa. Ah, okin sos. In, sa, sé in afèr ou gingn fé sa, Patrick, non ? Oui. Souvan ou gingn fé sa, ou non ? In ? Ouais. Son spésialité, sa, spésialité Patrick. In ? Donk, ti kamaron, zariko vèr. Mé sa, sé kan nou fé sa dan mon restoran, mèm a minui, na dimoun i ariv a minui, bin, nou fé sa mèm pa an 4, 5 minit. Mé pran in ti pé lo tan. Kan mèm, i fo fé rouzir lo kamaron. Lo kamaron déza nétoiyé avan, kan mèm. Ah oui. In ? Ouais, ouais. In ? Mèm an poison, parèy, in. In. Tout sa nou fé lé san zo, in. In. Ki di fruits de mer, sé san zo. Ouais. San zo ? Sé san zo. Ah. La, nou touf in ti kou. Touf in kou, voilà, pou ke lo zariko i kui. É apré, nou atann in ti linstan. Fors in ti kou pandan, on va dir, an gro. Ah, donk, fors in ti kou. La, la, lès konmsa in ti kou. Lès ankor la, parske in ti kou la. Non, lès konmsa la. Lès konmsa, in ti linstan. In ti linstan la, la, ou va fé bouyi mintnan. Mèt in ti pé dolo. La, mintnan, kan ou la fé sa, zariko, li la son dolo tout suit. La, la, li fini pran dolo. La, li fini pran dolo. La, li la son dolo, in. Ouais. Mé la, apré, bin, ou lès kui. Bin, lé bon. I fo k'o moman, zariko i krom ankor dan la boush. Dakor, alor. É la, ou pé gouté si ou vé, la. Pran in ti foursèt. In ti foursèt, é la pa bezoin kontrolé. Kan mi di ou pé gouté, lo gou lé pil. Ou koné lo dozaz, ou, in ? La, la, si ou trap avèk lo doi, an prinsip, ou manz lo doi avèk. In. Mé pou évité manz lo doi avèk, ou fé konmsa la. Alé. Malo, sa, la fé koman sa ? Ah, mon pa krevèt, ou ? Rod in moun, ah, in moun, mé kan tout lé la, la, pèrsone i manz pa in ti pé krevèt, in, Dina pétèt, non ? Ah bon, i ariv ? Ah bin, ah bon, ou la fé batri lot koté laba, Christelle. Koman sa va, toi ? Sa va bien. Dèk ou ariv, komans mèt aou o goutaz ? Bin non, non, lès mi vien gouté. Lès mi vien gouté. Atann, néna gouté i ariv la. Néna gouté i ariv ? Néna gouté i ariv la, oui. Néna gouté i ariv, alor. Miguel, rod in goutèr. Ah bon. Ah bon, ah, ou vé gouté, lé la. Ah, mé oui, fo di pa dan la vérité. Non, tiens, tiens, karéman. Di la vérité. La vérité. La vérité, hein. Di la vérité. Si lé pa bon, di pa bon, nou rokomans in ot kou. O nivo du gou, hein. Lé bon, lé bon. Lé bon. Lé pa tro salé, lé... Inpékab. Lé salé préparé avèk amour, donk a partir de la. Si ou trouv in shové, pa mon shové, hein. Ah, non, la poin. Non, la poin. Donk sé pa mon shové ladan, la. Ah bon ? Bon, voilà, lé fini. Bon, lé bon, OK, alor, bon. Alor, nou pé kouv ali. La di mintnan lé bon. É pi la, nou fé ? Atann, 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 nou sa mèt lot marmit dirèk. Ouais, mèt lot marmit dirèkteman. I fé la mèm shoz avèk lot marmit, avèk du poulé mintnan, hein ? Voilà. Tout de suite apré, la, ou atak le poulé. Parèy. Le poulé k'ou la asézoné talèr, hein. Bon, le poulé, la déza le poi, le sèl, lé zoignon. Ouais. La, nou lès ali parèy, la, san lo, san luil, touzour. Ah ouais ? Hein ? Lo fé kan mèm asé for pou... Voilà. É la, égzaktoman konm le kamaron, mé la, ou la pa bezoin fé revnir ali bien, bien, bien. Sa fé frit ali in ti pé, ouais, avèk tout son légim, avèk tout son zépis. Tout son zépis. É apré, ou va razout lé... Apré, nou razout de luil. Oui, in ti pé d'luil, parske la, i pran d'luil. Pran d'luil. É apré, nou razout lé zariko. Ouais, ouais. É in ti pé sos d'uit a la fin. Sos d'uit a la fin, hein. Mé ou la razout ke lé zariko, mé ou pouré razout osi d'ot légim. Ah oui. Ouais. É tanzantan, o restoran, nou fé avèk tout lé légim, alor. Ouais, ouais. Sink, sis légim diféran, lé karot, tout. Ah ouais. Konm na demoun i yèm pa karot, la i yèm pa ti poi, hein, donk nou pé fé avèk zariko. Ah. Sé pli fasil pran ke le poulé é lès zariko su le koté. Ah, lé bien. Mé kan néna tro légim dedan, le fé pa tro for, lé bon. Ah, lé bon, i fo touzour for mèm pou sézi la viann, pou... Ouais, ouais. Ah ouais. La, parèy, nou la fé in gro toufon. Ouais. É lozikman, i doi avoir dé ti kuiyèr farine kan lé konmsa la. Hein ? Voilà, sos, dé ti kuiyèr farine dedan la. Hein, hein. É apré, ou na in kari épé, in sos. Ah ouais. Ninport kèl farine, hein, farine. La, ou pé lès konmsa pou linstan. La proshèn foi, nou fé in kanar la bièr, proshèn foi. In kanar la bièr, proshèn foi ? Kanar la bièr. Eh bon. Ah, moin, mi doi. Kanar la bièr. Zot lé bien ? Zot lé sou la limièr ? Non. Non, mé lé bien le ti mashine. Ba, nou tès in nouvèl mashine, nou, la, avèk limièr intégré. Voilà, nou la pa konpri. Ou la pa konpri. Mé pa grav, na bonpé de shoz nou konpran pa tro isi, nou. Bon, mé èske i voi bien ? Oui, i voi trè, trè, trè bien. Mèm dan le fénoir, mintnan, i voi bien. Hein ? Ouais, bon. Ba, lé bien, alor. Sé bon. Nou éséy in ti kou. Nou éséy. Sé bon, alé, nou éséy lot koté. Alé, à tout de suite, hein. Voilà. Ou pé mèt dé zavoka dedan. Ou pé mèt dé zavoka dedan. Lé bien, oui. Ba oui, ba oui, lé bien, oui. Atann, mi amenn de luil pou ou, hein ? In ti pé d'luil dedan. Voilà. La, li, parèy, li lé krouté touzour konm talèr, hein. La, pi dolo. Par kont, ladan, i mèt pa dolo pou... Pou dékrouté ? Pou dékrouté. La pa bezoin. La, sé le lariko. Fo myé ankor moitié konzélé. Ah, hein. Sé li ki va, voilà, son lo va dékrouté. Mé sé vré, regard in kou. Krishna vien alé rod dé ti zavoka de la kour, hein. Sé la tol anlèr laba, sa, hein. Oui, oui. Hein ? Bon, bin, mi gout in ti kou osi, alor. Sé lé promié. Inpékab. Ouais. Kan in pé dir, hein ? An salad, lé bon, i pas bien. An salad, i pas bien. I pas bien. Voilà, lé zariko. É la, tout de suite, lé zariko, hein. Ah. Ou yèm bien lé zariko vèr, on diré, ouais. Ah bin, sa, bon, na lo fé ladan. Ah, na lo fé ladan. Ah, ouais. Mi apèl lanklim, moin. Ah, ou apèl lanklim, sé pou sa. Mé koman fé ? Ah, bin oui, hein. Mi apèl lanklim, donk fo... Fo bat lo fèr. Ah oui, mé la fors. Bin voilà. Hein, sos d'uit desi tout de suite apré. Voilà. Touzour san lo. Ouais. San lo ladan, hein, parske lé zariko vèr, sa rann tout son lo, hein, pardon, hein. Lé zariko vèr, sa rann tout son lo. Donk, bès in ti pé lo fé, siouplé. Malo, zordi, ah oui, lo fé, alor. Oui, oui. Eh, regard, mon ami. Lé bon, lé bon. Pa tro for, pa tro for. Lé bon, lé bon. La, sé lé zariko vèr, sa fé son lo mèm. Parèy, sa sé bann sèrvis rapid, sa. Sèrvis rapid. Rapid, rapid. Ouais. É moin, dan lé dèrnié minit, lé a 20, bin, an 10 minit, mi done aou in afèr pou 20 pèrsone vit fé. Ah ouais. Bin, par kont, kan ou ariv dan mon restoran, lo poulé fine maséré, hein. Li lé dan in ti koin maséré laba. Lo karay la, bin, 3, 4 minit, fini. Rapid, rapidité inkroiyab. Lo tan ou di amoin, ou boir in ti kafé, bin, lo repa fini, la. Eh bin, ouais. Malo, nou va alé manz in kou, hein. Ok. Lé bon ? Gouté le ti kari la viann de Toto. Ben, l'excellento. L'excellento. Ben, non, pankor arivé, i ariv talèr. Ah, té, pandan moin té la, moin di pa talèr. I ariv talèr, ben, l'excellent. Mé pou linstan, l'excellento. Ah oui, l'excellento. Eh bon, ok. Mèm piman, ben, non, pa grav. Na bien piman dedan, hein. Hein ? Toujour san gouté, ouais. Moin, mi fé ke dé kalkil. É sho, hein ? Fo gouté sho mèm. Lé bon. Ah oui, lo gou lé bon. É la, lo sekré lé pa dedan ankor, la. Sa, moin lé pa dan mon restoran, la. Ah ouais, donk, laba, moin néna ankor mon sekré dedan. Ah, ou néna lo sekré laba. Ah, lo sekré lé dedan la, ben la, mèm, ou demann amoin, mi donn pa ou, ma donn in pakèt pou in kaz, mi donn pa ou mon sekré. Ben, di sa, ti donn pa, tout sak lé pa partazé lé pèrdi, lé pa vré sa, alor ? Non, mé moin néna in testaman pou sa. Ah bon ? Ah oui. Testaman, alor, lé bon. Ben, nou la rolèv par dèrièr. Ben, lé bon. Ok, alor. Voilà. Ben, voilà. Toujour san lo. É fini alor, lé bon ? Fini la. Ben, lé bon. Kosa ou la ékri konmsa, ou la ? Ben, le menu du jour. Menu du jour. Alors, le menu du jour, c'est des crevettes et poulet aux haricots verts. Et puis, un rougail la viande. Menu, ah oui, menu du soir. Oui. Menu du soir. Voilà. Il fut un soir, il fut un matin, c'était le premier jour de la cuisine chez Kanal Austral. Voilà. Mais il y a longtemps de cela. Livre de la Genèse. Hein, Christelle ? Et dans le livre de la Genèse, il dit pas que c'était le premier repas du jour chez Kanal Austral. Ah bon, il dit pas. Non, non. Mais nou pé rajouté. Oui, ben, nou va fé le huitième jour, alors. Non, non, parske néna dé miz a jour dan la Bib osi. Ah, bah, bah. Enfin, mi koné pa, moin, néna dé miz a jour dan la Bib. Je sais pas. Parske néna dé miz a jour dan la Bib. Je maîtrise pas trop, là. Ah, moin non pli, donk sé pou sa ke mi koné pa tro si néna dé miz a jour dan la Bib. Mé nou noré di, hein. Parske le tan i évolu. Ben, mi kroi ke néna in promié vèrsion, in dézièm vèrsion. Ouais. Un Ancien Testament, un Nouveau Testament. C'est ça, ouais. L'Ancien Testament qui est un testament juif, et puis le Nouveau qui est un testament qui était catholique. Les deux ensemble forment la Bible hébraïque. Voilà, parce que le Nouveau Testament, il parle surtout de la vie de Jésus. Voilà. Voilà. Le Nouveau Testament. Non, non, oui, le Nouveau Testament. Hein, c'est quand même une voilà. Et vous savez pourquoi mi disais qu'il faudrait des mises à jour ? Parce que aujourd'hui, le pape a décidé que les homosexuels peuvent se pacser. Hein ? Ouais. Donc, c'est pour ça qu'il faudrait des mises à jour. É mi kroi mèm ke li béni lé alliances. Oui, li béni les alliances, hein. Pas l'union. Pas mariage, hein. Voilà. Voilà. Pacs. Ouais. Bon, je sais pas quel qu'il y a comme différence entre les deux, mais Sé pa le nivo, bah, li doi konèt. Ouais, li doi konèt, li doi konèt. Ouais, ouais, ouais. On n'est pas encore capable à ce niveau-là de connaître. Non, mais en tout cas, voilà, on a quand même des mises à jour, même si c'est pas écrit, mais ça évolue, on va dire. Ça évolue. Ça évolue. Voilà. Hein, et là, qu'est-ce que tu as mis là ? Attention, bienvenue chez Kanal Austral et attention, vidéo live interdit. Voilà. Et t'as pas écrit que le bar est interdit aux enfants ? Non, mais moi, c'est un cas exceptionnel, hein. Je fais partie de l'équipe Kanal Austral. Ah, d'accord. Moins de 18 ans. Hein, on va écrire la prochaine fois. C'est bon. Non, mais toi, t'es pas dans le bar, là. Tu es à proximité du bar. Non. Voilà. Voilà, lé diféran. C'est différent. Voilà. Moi, j'écris le menu du soir et voilà. Voilà. Bon, ok, j'y vais. Allez. Tout à l'heure. É ou rajout in ti pé piman a la fin, konmsa, hein ? Piman a la fin, toujour. In ti pé piman. Zoignon vèr dsi la fin, la. À la fin, tu mets quoi ? Un petit peu d'oignon vert dessus ? Sé, mi koné pa konbien de tan sa, mé in ti bout de fé. Ouais, pa grav, le ti bout, sé la véyèz, sa. In ti pé zèrb su la fin, in pé du pèrsi ou zoignon vèr. Ah ouais. Juste pour décorer, alors. Ouais. Voilà. Elle est jolie. Voilà. Ouais. Lé abitié. Ouais, lé abitié. Oui, abitié fé la kuizine. Ouais. Voilà. Fermé, voilà. Et voilà. Et la vérité au fond de la marmite. Comme d'habitude. Bon, Toto, alon manzé ? Malo, lé bon, alon manzé ? Hein ? Ben. Ah, moin, mi lé diabétik. Oui, diabétik, sa sé out kari la viann. Ah oui. Hein ? In rougay la viann, hein ? Rougay la viann, pa kari la viann, hein, rougay la viann, hein ? Voilà, hein. Mé la, sa dékoup tout, oubien mi dékoup pou zot ? Ouais. Sa sé le krevèt aux haricots verts, é sa sé le poulé haricots verts. Hein, Krishna ? Ouais. Voilà. Ouais. Hein, ben voilà, nou na tout sak i fo, la. Bon, lé bon. Calix ! Bah, nou ariv in pé a la fin, non ? A la fin, ben, nou ariv zis la manzé. Nou ariv zis, ah ben oui. Travay, Patrick travay. Osi, mé Patrick la, li fé bonèr, li. Hein, mé solman, konm zordi, nou té in pé bonèr osi, hein. Hein, n'est-ce pas ? Ah bon. Manzé lé bon. Manzé lé bon. Ou Kanal Austral la, kan ou vien la, kan i kraz, i rès rienk pou dormi. Bon. Mé bon, osi, azot. An tou ka, bon apéti tout le monde. Mèrsi. Alor, sé Sé bon, nou la fini ? Oui, nou la fini. Nou la u du moun zordi, pa bonpé. Pa bonpé, trankil, sa va. Trankil, sa va, hein, avèk dé restoratèr, Mister L, Mister L, ke nou remèrsi, bien sir. Bah oui. Hein ? Son vrai prénom, c'est René Paul. Paul, ouais. René Paul. L'enclume. Ouais, l'enclume. Bah non, mé pa di tout, hein. Ah non, di pa tout. Non, voilà, René Paul, Monsieur René Paul. Lé bon, dakor. Kan li fé la kuizine, sé Monsieur René Paul. É kan li shant, sé Mister L. Voilà. Apré, mi koné pa koman i apèl ali vréman an kuizine, mé voilà. Ah, René Paul. Voilà. Ouais, voilà, ok. Bon, lé bon, alor, ok, du coup, nou la trè bien manzé. É, anfin, nou va trè bien manzé. É, mi koné pa, nou la trè bien manzé, poukoi trè bien manzé ? Mé nou la fine manzé. Nou la fine manzé, voilà. Nou la fine manzé. Bah, je sais pas, on essaie de faire un petit, l'intro, finale et tout en même temps, mais fini, hein. Bah, lé bon. Nou la raté, hein, mé bon. Nou la raté, ouais, ouais. C'est pas grave. Nou la fé myé la semèn proshèn, non ? Voilà, oui, ce sera toujours mieux la semaine prochaine. Ce sera toujours mieux la semaine prochaine. Comme toujours sur Kanal Austral. Mais bon, c'est quoi ce doigt-là tout le temps qui arrive là ? C'est ma marque de fabrique. Mais bon, ok alors, ok. Bon, à la semaine prochaine. À la semaine prochaine. Allez, bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.